Questa è compensazione, questa. Anche perché in casa era rosso qua. Sbatte il cazzo. Bella.